Heute, heute wir lernen beim Kapitel 11. 11 mungkin. Oke, teman-teman kita tinggal sisa 5 pertemuan ya. Jadi kalian siapkan gramatik yang kalian nggak ngerti. Nanti siapa tahu kita punya waktu untuk mereview atau menjelaskan ulang sedikit. Begitu. Nanti di bab terakhir, sesuai janji sebelumnya, kalian akan berbicara dengan Muttersprache selama 1 jam. Jadi harapannya pada saat hari terakhir kalian semua hadir. Sayang kalau nggak diikutin. Karena itu fasilitas, itu yang justru ditunggu-tunggu pada saat belajar bahasa Jerman. Oke, tapi sebelum kita masuk ke bab 5, bab 11, Kapitel 11, coba kita lihat dulu yang di sini. Ya, di Übungsbuch, perhatikan Übungsbuch 130. Oke, di sini dia bilang Lesen Sie den Stellen zeigen. Kak, ini belum di-share screen ya? Oh, Entschuldigung. Pantesan kok enggak. Kok wajah si David yang nongol di sini? Oke, kalian perhatikan. Buka Übungsbuchnya, Seite 130. Ya. Nah, coba kita jawab ini sedikit. Karena ini adalah menggunakan partisip zwei yang kalian sudah pelajari kemarin. Nomor 8A, kita jawab spontan saja ya. Maria, kalau kamu tahu jawabannya, boleh kamu ketik di chat. Nanti saya cek. Oke, yang pertama nomor 1 David. Gestern bin ich bla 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 2 Stunden zur Arbeit. Nah, Gestern bin jawaban ich 2 Stunden zur Arbeit gefahren. Die Straßen waren so voll. jawabannya apa jadinya? Gefahren. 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 Oh ya, gefahren. Gefahren. Oke. Nomor 2 Melki. Du bist krank. Du bist krank, warum bist du nicht zu Hause? Jawabannya bleiben menjadi apa? Hab ya. Itu sudah dijawab. Pakai bis dia. Ya, du Jadinya bist partisip suainya jadi äh, ge oke, Geblieben. ge, geblieben genau. Geblieben. Geblieben. Berikutnya, David lagi. Letzte Woche sind die Kollegen nach Berlin geflogen. Geflogen, betul. Fliegen menjadi Geflogen. geflogen. Melki lagi. Rufa ada kak. Oh, Rufa. Hai Rufa. Ada. rupa. Es geht dir gut? Esket. Esket. Oke. Mirgut. Oke. Kamu ada jawabannya tidak? Nomor 4 ya kak. Genau, nomor 4. Max is heute Morgen zum Chef gegangen. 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 Gegangen, good. Berikutnya, Pia is gestern suspat berspetum gekommen. Besprechung, Besprechung. Besprechung jadinya Gekommen. gekommen, betul. Was ist Besprechung? Apa itu Besprechung? Masih ingat? Ada yang masih ingat Besprechung itu was bedeutet? David, kamu masih ingat Rapat. Besprechung? Rapat ya, Kak? Berbincang.
Perbincangan, Perbincangan. ya. Meeting bisa juga. Oke, teman-teman, good. Nah, kita ke sini. Nah, di sini ada 4 pekerjaan, kita jodohkan. Nah, di sini ada job, perhatikan di bawah ya, Bukmahia. Ada job, jadi dia harus pekerjaannya apa? Ada betsalung, wasis betsalung kemarin Rufa? Bayaran, membayar. Bayaran ya atau tarif. Zeitraum itu maksudnya waktu kerjanya ya. Kita lihat iklan A. Coba baca dulu Melki, iklan A, Anzeige A. Ayo Mel, Wir, Anzeigen A. okay. Wir suchen eine oder M gitu ya. Nih, Eine Wirsuhan itu maksudnya Wirsuhan eine oder einen. oder Seseorang. einen, okay. Mhm. Verkäufer für unser Geschäft im Zentrum. Gerne Mhm. Student. Oder Vormittag, student. Oke. eins Vormittag, an eins Nachmittag oder Woche ab sofort. Bezahlung 600, ja, 600 per Stunde. 6 euro pro Stunde. 600 per Stunde. Oke. Coba kita jawab di bawahnya sini. Pekerjaannya apa? Dia bilang Verkäufer, Verkäufer, Verkäufer. Genau. Verkäufer oder Verkäufer. Verkäuferin. Yang benar itu Verkäufer. Verkäufer oder Verkäuferin. Verkäuferin. Oke. Lalu becalungnya berapa? 16 Was 16 kostet? Euro. 16 Euro pro 16 Stunde. euro. Oke. Pro Stunde. Good. Oke, harinya sudah diisi ya. Sekarang kita lihat yang di bawahnya. Yang berikutnya B, Rufa. Neurovnung. Noi. Neipe Noi am baca. Neurovnung. Neipe Noi. am Neun Noi Eröffnung. Neun Eröffnung. Ya. Kneipe am Kölner Platz such Kellner oder Kellnerin. Seit Freitag und Samstag ab 17 Uhr. Bezahlung 12 Euro. Stunde. Pro. Trinkgeld. Pro Stunde. Pro Stunde. Plus Trinkgeld. Oke, Trinkgeld itu adalah tip ya. Tips. Uang tip. Oke. Was ist die Arbeit oder der Job? Kellner Kellner. Genau. pro Kellner oder Kellnerin. Kellnerin. Wie ist die Bezahlung? 12 Euro pro Stunde plus Trinkgeld. Oke, good. Loh, salah. Yang Stunde yang mana ini? Oh, kita salah teman-teman berarti. Bukan yang itu berarti. Yang Euro per Stunde pekerjaan yang mana? Yang ini, apa namanya, babysitter. D. Oke, babysit. Bless you. Babysitter ya. Oke, jamnya
Zeitraumnya? Ada yang bisa D coba? D itu jamnya atau jam kerjanya kapan? 16 uur Genau, harinya? 16 en 16 uur. Harinya? Nggak nampak, Kak. Dinsdag, Oh, Dinsdag, Dinsdag plus Donnerstag and Donnerstag, Donnerstag. Donnerstag, Sama lalu Freitag. Enggak ya? 16 Uhr bis 18 18 Uhr. Uhr. Oh, itu di Sehr plus gut. dulu. Yang selanjutnya, yang ketiga, yang dia Freitag yang pekerjaan Freitag itu hari apa? Itu yang corner Platz Kellner. Yang tadi Kak Kellner. Ya, Kellner Kellner, genau. im Kneip. Kellner Oh, und Kellnerin. Berikutnya, jamnya jam berapa? Iya. 17 uur, 15 Uhr. 15 Sorry, Uhr. bayarannya. Bayarannya Oh, bayarannya Bezahlung? 12 Euro pro Stunde plus Trinkgeld. euro pro stunde. Ya, 12 euro plus Trinkgeld. Lalu, jam kerjanya? Freitag und Samstag. Freitag und Samstag. Jam? 15 Uhr. Up ya, up itu mulai 17 Ab Uhr. 15 Uhr. Dia nggak bilang 17 sampai jam berapa. 17 Uhr. Oke, yang terakhir, promoter. Siapa yang jadi promoter ini? Promoter für apa? Promoter for fitness studio. Oke, fitness studio. Oke, becalungnya berapa? Melki? Becalungnya Mel? Iya, Bezahlung Promotivier. Bayarannya berapa? Promotier ya, Frau. Mhm. Ini ya, so 9 koma 9 Euro 9 euro ya, 9 euro. 50 Cent. Oh, 9 euro 50 cent. Ya. Oke. Zeitraumnya, David? Zeitraumnya tadi kan apa? Nah, Dienstag und Freitag. Mhm. Dienstag und Freitag steht Stunden ab sofort. Dienstag, jamnya dulu. Dienstag, Dienstag 18 ini Uhr. yang ini durasi. Yang 3 Stunden ini durasinya. Jadi Dienstag itu jam 1. Kalau Dienstag mulai dari jam 1 sampai jam 6. 18 loh. Lewat 5. Oh, salah. Ersten bis 18. Mai, Dienstag dan Freitag selama 3 jam. Maksudnya begitu. Oh, dia Itu kan bukan jam tanggal. kerja kayak kan? Oh, ini kan tanggal.
Tanggal Jangan jam 1, ya, Kak. jadi dia hanya berlaku sampai tanggal Tanggal 1 sampai 18 di 18. musiman Sisong ya. Good. Ada yang mau bertanya? Rufa, ada yang mau kamu tanya? Ini nanti akan saling kalian temukan di Jerman seperti ini. Suhan itu apa ya, Kak? Pengumuman-pengumuman seperti ini. Kenapa? Suhan Suhan Beda itu apa? mencari. Suhan. Mencari. Suhan is bedoit. Suhan is bedoit. Suhan itu mencari sayangku. Mana Suhan? Itu dia Oh, ya, wir Suhan. Oh, iya. studio Suhen. Ya, wir Suhan itu mencari artinya. Kami membutuhkan. Eurofnung itu apa, Kak? Kenapa? Neue Neuro... Eröffnung. Neue Eröffnung. of... Offnung Itu itu artinya dari apa? kata offnen. Offnen itu buka. Neue itu kan baru. Berarti Neue Eröffnung Baru buka ya, baru baru fresh gitu ya. buka. Jadi ada kata kerjanya offen sebenarnya. Lalu Neue Eröffnung jadinya. Good. Sekarang kita coba mendengarkan, kalian bisa nggak? Ya, ini ada teks 132. Ya, temanya tentang si Eva. Kalau kita baca dulu, di sini kita baca A sampai F. Lalu nanti kalian urutkan mana duluan. Di situ nomor 1 sudah ada, baru selanjutnya kita melengkapi nomor 2 dan seterusnya. Namun kita baca dulu nomor 1, kita mulai dengan Rufa. Ayo Rufa. Yang F itu ya, Kak? Genau. Yang E Lesson. dulu, E. Oh, 1. Martin is in Augsburg zur Schule gegangen. Lalu dari A, Amelki. Berurut Yes. aja di sini. A. Er hat Stuttgart Spanish und English studiert. Oke, David. Muter Nach ya. einem Jahr, nach einem Jahr ist er zurück nach Deutschland gekommen und hat als Taxifahrer gearbeitet. Rufa. Ja. C. Dann hat er in Spanien in einem Spanien. in Spanien in einem Café gearbeitet und Spanisch gelernt. Okay. Nach Studium ist er 3 Monate durch Asien gefahren. Duih. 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 Bacanya Dadurs, Duih ya. Duih, melalui. Melalui Duih ASEAN gefahren, berjalan melalui Asia. Martin is in Augsburg Martin is in Augsburg zur Schule gegangen. Jetzt ist er Lehrer und wohnt in Köln. Ada yang mau bertanya, Gib es Frage? Was ist bedeutet Stuttgart? Stuttgart nama kota. Oh. Kota Stuttgart. Augsburg juga ya kayak? Augsburg, Au. Ada lagi? Oke, nggak ada. Kita dengarkan dulu.
Kita lihat di sini. Sag mal, wie lange wohnst du? Du, Martin, sag mal, wie lange wohnst du denn jetzt schon in Köln? Warte mal, so 2 Jahre sind das jetzt. Und wo hast du vorher gewohnt? Also, ich bin in Augsburg zur Schule gegangen. Und nach der Schule bin ich nach Spanien gegangen. Und dort bin ich dann ein Jahr geblieben. Und was hast du dort gemacht? Ich habe in einem Café gearbeitet. Und natürlich habe ich Spanisch gelernt. Nach einem Jahr bin ich nach Deutschland zurückgekommen. Und dann hast du studiert? Nee, erst habe ich nicht so richtig gewusst, was ich machen soll. Ich habe erst ein Jahr als Taxifahrer gearbeitet. Und dann habe ich in Stuttgart Spanisch und Englisch studiert. Und dann bist du als Lehrer nach Köln gekommen. Nein, auch nicht gleich. Ich habe zuerst mit 3 Freunden eine lange Reise gemacht. Wir sind 3 Monate durch Asien gefahren. Wow, nicht schlecht. Ja, das war toll. Und dann habe ich ein Jahr in Düsseldorf gearbeitet. Tja, und jetzt bin ich seit 2 Jahren hier in Köln. Und du, was hast du so gemacht? Also, ich bin in Berlin in die Schule gegangen. Und dann? Ferdi, noch einmal. Mau einmal, Kak? Mau einmal? Neun. Oke. Du, Martin, sag mal, wie lange wohnst du denn jetzt schon in Köln? Warte mal, so 2 Jahre sind das jetzt. Und wo hast du vorher gewohnt? Also, ich bin in Augsburg zur Schule gegangen. Und nach der Schule bin ich nach Spanien gegangen. Und dort bin ich dann ein Jahr geblieben. Und was hast du dort gemacht? Ich habe in einem Café gearbeitet. Und natürlich habe ich Spanisch gelernt. Nach einem Jahr bin ich nach Deutschland zurückgekommen. Und dann hast du studiert? Nee, erst habe ich nicht so richtig gewusst, was ich machen soll. Ich habe erst mal 2 Jahre als Taxifahrer gearbeitet. Und dann habe ich in Stuttgart Spanisch und Englisch studiert. Und dann bist du als Lehrer nach Köln gekommen. Nein, auch nicht gleich. Ich habe zuerst mit 3 Freunden eine lange Reise gemacht. Wir sind 3 Monate durch Asien gefahren. Wow, nicht schlecht. Ja, das war toll. Und dann habe ich ein Jahr in Düsseldorf gearbeitet. Tja, und jetzt bin ich seit 2 Jahren hier in Köln. Und du, was hast du so gemacht? Also, ich bin in Berlin in die Schule gegangen. Oke. Nomor Suai, selanjutnya dia melakukan apa? C. Oke, kita coba dulu. Apalagi Rufa habis itu? Dia kemana? E. A. Ke A. A. Oke. Lalu Melki? Oh, D, D. Benar, salah? B dulu nggak sih, Kak? Genau. B. Oh, B Lalu dulu. setelah itu? Baru Ke D. baru E. D. D, Ke D. D. Lalu yang ke terakhir F. dia? F. F, leh, F. rel. Genau. Sekarang dia tinggal di Köln dan menjadi guru. Oke, coba kita lihat di sini. Sekarang coba kita susun yang ini dulu. Was hat Eva gemacht? Nah, sekarang teman-teman harus menyusunnya dalam perfect. Ini sudah ada pekerjaan si Eva, semuanya berurutan. Yang pertama, gehen. David. Berarti Eva sini kata kerjanya gehen. Yang kedua ini kata kerjanya yang mana? In Köln eine Ausbildung zu Erzieherin machen. Kata kerjanya yang mana? Verbennya mana?
Machen, genau. Lalu, nach der Ausbildung, Tom treffen, yang mana verbennya? Treffen. Treffen. Zusammen nach Südamerika fahren und 3 Monate bleiben. Fahren und On bleiben. 2. Bleiben. Okay. Jetzt als Erzieherin in the Kindergarten arbeiten. Arbeit. Oke, arbeiten. Nah, sekarang kalian sudah tahu yang mana yang pakai haben, yang mana yang menggunakan sein. Kita mulai dari David. Berarti kita membuat ceritanya. Kita membuat cerita tentang si Eva ini. Berarti Eva Hat. Gitu ya, Kak, ya? gehen menggunakan hat atau sein? Side. Oh, selesai. Sein. Berarti Eva Sin ya. Eva, seinnya Eva apa? Is Eva is. Iya, oh ya, Is. Eva is Eva is. in Berlin zur Schule gegangen. Oke, in Berlin. Sehr gut. In Berlin zur Schule Gegangen. Good. Rufa, berikutnya. in Un Eva. und Eva in Mhm. Kita menggunakannya eine perfect tense. Perfect tense. Tunggu, kita menggunakan perfect tense. Tanda perfect itu apa? Tanda kalimat itu perfect adalah haben dan sein. Sein. Nah, kemudian kalau Eva in Ausbildung Erzieherin machen, pakai haben atau sein? Machen itu pakai haben atau sein? Haben. Haben, genau. Haben. Berarti Eva, hat genau. Eva hat in Köln in Köln eine Bildung eine Ausbildung Erzieherin zur Erzieherin gemacht. Erzieherin itu guru TK ya, guru anak-anak. Oke, lalu treffen. Treffen menggunakan haben atau sein? Haben. Ya, haben. Iya. Oke, Melki. Berarti Oke. Ini ya. Nah, Eva hat ya Eva. Eva hat, oke. Hat nach der Ausbildung Tom getroffen. Tom getroffen. Getroffen Oh, bukan getreffen. Getroffen. Oke, Getroffen. balik lagi ke si David. Yang zusammen nach Südamerika ini, Kak, ya? Betul. Eva hat zusammen nach Südamerika Dan itunya dulu, tanda perfectnya dulu. Eva, sein atau habennya? haben Fahren menggunakan apa? gefahren. Iya, gefahren menggunakan apa? Menggunakan sein, menggunakan haben. Menggunakan menggunakan sein ya? Ya, dua-duanya itu menggunakan sein. Bleiben juga menggunakan sein. Berarti Eva Eva is
Good. Zusammen nach Südamerika gefahren und Mhm. 3 3 Monate Monate ge geblieb geblieben. Bener nggak ya geblieben? geblieben. Nah, geblieben. Oke, yang terakhir siapa? Jetzt Ist als in Kindergarten arbeiten. Oke, Berarti arbeiten menggunakan haben atau sein? haben juga ya. Oke, betul. Silahkan Melki diformulasi. Eva hat Mhm. jetzt Jetzt als Erzieherin in Kindergarten gearbeitet. gearbeitet. Good. Oke, harusnya kalian sudah tidak ada kendala. Kalau dicoba mengerjakan teks yang kemarin, yang di latihan itu bisa. Oke, itu saja untuk hari ini. Oke, kita lihat kapitel berikutnya. Kita masuk ke kapitel, loh, kok bisa tuh? Udah B1 kalian? Belum. Oke, kita masuk ke bab 11, kapitel 11 ya. Kapitel 11, die Jacke gefällt mir. Oke, sebelum kita masuk, kita akan belajar dulu yang ini. Untuk gramatik akan saya ajarkan pertemuan berikutnya saat semuanya penuh, jadi supaya nggak ada yang ketinggalan. Oke, di Verabredung itu maksudnya janjian. Ya, Verabredung bedeutet termin. Ya, atau pertemuan gitu. Sama seperti termin. Di sini dibilang welche Aussage pas wo. Jadi Aussage itu pernyataan yang mana yang pas ke mana. Coba kita lihat. David dulu dibaca. Eins. Das Ma. Eins. Das Ma. Kenapa, Kak? Iya, lanjut. Das Ma. Oke. Das Ma 119 Euro bitte. Zwei. Rufa. Rufa. Ich freue mich Freue. heute Abend. Ich freue mich auf heute Abend. Heute Abend. Iya. Rufa, kalau E ketemu U dibaca O. Coba. Freue. Freue heute. Freue heute. Teuer. Nah, kan sama tuh semua. Ich freue mich. Ich freue mich auf heute Abend. Was ziehe ich nur an? Was ziehe. H kalau di tengah-tengah tidak dibaca. H kalau di tengah-tengah tidak dibaca. Was ziehe ich nur an? Oke. Melki? Nomor 3. Das Hemd und die Hose stehen sehr gut. Welche Seite, Frau? Ursbu 126. Das T-Shirt ist doof. Zu weit und viel zu lang. Ich muss einkaufen. Good. Hoffentlich finde ich hier etwas. Lalu? Melki? Ja, das ist aber schon. Ja. Zex dulu. Oh, hallo. Oh, hallo. Was machst du denn hier?
Das ist aber schön. Das ist aber schön und teuer. Egal, ich kaufe es. T-shirt. Siapa lagi habis ini? Lagi. Melky. The Rock ini ya Supasir. Ja, und du siehst auch toll aus. Oke, good, Gemah. Nah, kita hari ini akan belajar tentang pakaian. Ya, kita akan belajar tentang pakaian. Sebelum kita masuk ke sini, kita akan kenalan dulu pakaian itu apa aja, begitu, teman-teman. Silahkan buka bukunya ke Seiten 128 dulu. Kursbuch 128 yang punya buku, ya silahkan dibuka. Kita lihat di sini. Ada das Kleid, der Rock, das Tuch, der Schal, das Hemd, das T-Shirt, die Stiefel, die Schuhe, die Sweatshirt, der Pullover, der Hut, die Mütze und. Ya, oke, good. Celana itu adalah der Hose. Bentar. Di Hose, kalian boleh sambil tulis ya, yang ngintip-ngintip supaya kita nggak ini untuk catatannya. Di Hose itu celana. Kemudian ada lagi Celana pendek atau panjang, Kak? Atau celana secara umum. Kalau mau celana panjang, lange Hose ya berarti ya. lange Hose. Kalau pendek, kurze Hose. Lalu ada dasi di Krawatte. Oke. Apalagi berikutnya misalnya ada jeans di jeans. Kemudian rok sudah ada di bawah kan? Rok sudah ada. Ada Unterhose. Unterwase itu celana daleman ya. Unterwase itu daleman. Kemudian die Schuhe. Sepatu. Ada gurtel. Ada gurtel itu adalah belt. Der Gurtel. Tali pinggang ya, Kak ya? Belt. Kemudian der Anarok. Anarok itu biasanya adalah parka. Tahu parka? Apa tuh, Kak? Jaket parka yang biasa orang gunakan kayak mau naik gunung itu loh, apa namanya itu? Yang kayak jaket kuning yang tebal itu ya? Iya, tapi dia nggak terlalu tebal. Yang bahannya kasar itu loh. Orang sedih. Tapi orang sering
Tapi itu sering banget masuk ujian. Der Anorak. Parka, pokoknya itu namanya parka deh. Lalu t-shirt sudah, topi udah, apalagi? Di brille, kacamata. Ya. Kalau kacamata matahari, kacamata hitam di zonenbrille. Di Jacke udah ada ya? Jacke belum ada. Di Jacke, oke. Di Schuhe sudah ada ternyata. Oke, itu dulu aja, cukup. Oh, ada dia Anzug itu setelan jas. Oke, teman-teman. Sekarang tadi Hose apa, Melki? Was ist Hose? Was bedeutet Hose tadi? Selang? Celana. Celana. Oh, celana. Oke, Unterwase, David? Unterwase celana dalam ya. Ya, oke. Krawatte, Rufa? Oh, Kak, Krawatte, Di dasi. Krawatte, genau. Di Brille, David? Kacamata. Intinya Der di Gürtel, Melki, Gürtel? Was Gürtel ist? Loh, kok malah ke sana? Sabuk. Was Gürtel? Sabuk. Ya, sabuk ya. Good. Oke, nah ini semua bentuknya adalah singular. Pluralnya kita belum tahu. Nah, sekarang kita pindah ke sini. Yang tadi. Nah, di sini ada yang mau kalian tanya. Gibt es Frage? Gibt es neue Wörter? Ada yang M teman-teman apa tidak kan? tahu? Das M apa? Eng itu sempit. Oh, Eng. Eng. Emang ada kata eng? Hemd. HEMD. Das Hemd um die Hemd Hose. itu kemeja. Hemd itu kemeja. Das Hemd. Was ist bedeutet Dorf? Dorf, ya, Dorf. Dov itu dul, apa namanya? Jadul gitu loh. Dov itu jelek. Apalagi? Up to egal Kak, egal. Tadi ya? Egal, bodo amat. Egal terserah, bodo amat gitu. Mir is egal, aku sih bodo amat. Apalagi? Was noch? Rufa, hast du Frage? Was bedeutet Terus tadi apa ya? sis? Sis. Sis. Sis itu dari kata Aussehen. Bang, Aussehen itu trennbar. Aussehen. Kelihatan, terlihat. Ya, kelihatan. Bagaimana menggunakannya? Dan dia, kan Zayn itu adalah kata-kata tidak beraturan. Misalnya kita mau bilang, David, misalnya Rufa terlihat cantik. Maka jadi, Rufa sieht, nih, Rufa sieht schön aus. schön aus. Ya, David terlihat pintar. David sieht
Klug aus. Klug itu pintar. Oke. Melki terlihat rajin. Melki. Loh, kok nggak mau dia? Sieht fleißig aus. Ya, kalau du pakainya siehst jadinya. Du siehst, Says, misalnya müde aus. Kamu kelihatan capek. Bisa? Good, gemah teman-teman. Oke, sekarang kita lihat kemari. Welche Aussage passt zu Bill A? Bill A. Heute Party, bis später. Kira-kira welche Aussage passt ke Bill A? Dia dapat SMS, heute Party, bis später. Rufa, Ya, Kak. welche Aussage passt zu Bill A? Bill mana ya? Nomor 2. Zwei, oke, genau. Oke. Zwei udah diambil. Oke. Bill B ada 2 jawabannya ya. David, welche Aussage passt zu Bill B? David? Kira-kira dia oh bilang apa, astaga, David? sorry, aku kira aku tadi udah ngomong rupanya Mir. Ich glaube, Bill B ist Paragraph 7. Das ist aber schön. Und teuer, egal ich kaufe es, dia mau beli kan. Nein. Terus, Itu masih di nah, rumah dia. Dia belum pergi ke mall. oh, berarti yang Bill paragraf 4. Das T-Shirt ist doof. Satze 4. Oh ya, Satze 4. Ich glaube, Satze 4. Ja, das T-Shirt ist doof, zu weit und zu eng. Apalagi? Itu kan yang cowok yang bilang, yang ceweknya bilang apa? Was ist die Frau gesagt? Super T-shirt? Nih, lihat dulu gambarnya ini. 9. 9, genau. Der Rock ist zu kurz und die Hose ist zu eng. Masuk Bapak. Biasanya. Oke. Bill C, Melki. Bill C kira-kira dia bilang apa, Mel? Dia udah pergi ke mall tuh. Iya, halo. Ya, sorry kalau ada tamu. Ya, Bill C, C was ya. sagt die Frau? C. Oh, dia lagi naik. Gitu. Kira-kira apa yang dia sebutkan dalam hatinya? Dia masuk ke mall, mau nyari baju, terus dia bilang apa? 6. Nih, kan dia nggak ketemu orang. Baru masuk ke mall nih. Oh, Kira-kira dalam oke, hatinya apa? 5. Genau, hoffentlich finde ich hier. Ya. Oke. Lalu yang pria itu, yang cowok itu bilang apa? Oh, nggak ada jawabannya di situ. D, Rufa D. D. Oh, Ada das, 2. das mah 119 Euro bitte. Nih, itu untuk membayar.
Oh, Dia kan belum membayar. Teuer. Teuer. Mhm. Das Teuer. ist aber schön und teuer. Egal, ich kaufe es. Oke. Boros nih ceweknya nih. Rufa boros nggak? Eh. Yang cowoknya wasak di mana? David? Ya, und du siehst auch toll aus. Enggak dong, belum, itu belum. Belum ya? Itu ada 2 orang. Yang cowoknya pakai kemeja, yang perempuan itu bilang apa kira-kira yang di belakangnya? Oh, Six, berarti yang six. halo ya, yang seks ya Kak. Ya, Oh six. halo, was machst Nih, du denn hier? Yang bertiga nggak sih? nine, Oh, Atau super dry. t-shirt? super search. Oh dry, oh dress them, very good. Kan dia bilang, das Hemd und die Yes. Hose stehen Ihnen gut. Stehen ini maksudnya bukan berdiri, tapi cocok untuk kamu. Oke, berikutnya yang E. Nah, dia ke kasir. Kira-kira dia bilang apa? Iya, berarti yang Das machst du, das macht 119 Euro, bitte. Oke. Lalu dia ketemu sama cowok itu, dia bilang apa? Rufa. Oh, hallo, was machst du denn hier? Genau. Oke, Bill G. Melki. 9 lah, 9 terakhir Noin kan sudah diambil. eh, 8. Super t-shirt, dia bilang. Dia puji laki-laki. Lalu satu lagi, yang mereka berdansa. Da, und du siehst toll aus. Genau. Und du siehst toll aus. Bravo. Good. Oke. Sekarang kita coba dengarkan Geschichte-nya ya. Ini ada Geschichte-nya juga. Gespräch 1. Hallo Hanna, hallo Felix, alles klar? Hallo Lena, ja, alles klar. Die Party ist toll. Ja, danke für die Einladung. Wow, Hanna, das Kleid ist echt schön. Danke, es ist ganz neu. Gespräch 2. Hallo Hanna, hallo Felix, alles klar? Hallo Lena, ja, alles klar. Die Party ist toll. Ja, danke für die Einladung. Oh, dein T-Shirt. Neu? Das sieht schon etwas alt aus, oder? Ja, stimmt. Ich war extra noch einkaufen. Ein neues T-Shirt. Es ist da hinten in der Tüte. Aber das T-Shirt muss warten. Felix und ich wollen tanzen. Ach so, na dann, viel Spaß. Oke, kalian disuruh memilih cerita yang pertama, oder zweite yang cocok untuk gambar ini. Cerita pertama atau yang kedua yang pas dengan gambar ini? Percakapan pertama atau percakapan yang kedua? No einmal? Nur einmal Kak, nur einmal. Tadi aku nggak fokus ke percakapan yang maksudnya. Gespräch 1. Hallo Hanna, hallo Felix, alles klar? Hallo Lena, ja, alles klar. Die Party ist toll. Ja, danke für die Einladung. Wow, Hanna, das Kleid ist echt schön. Danke, es ist ganz neu. Gespräch 2. Hallo Hanna, hallo Felix, alles klar?
Hallo Lena. Ja, alles klar. Die Party ist toll. Ja, danke für die Einladung. Oh, dein T-Shirt. Neu? Das sieht schon etwas alt aus, oder? Ja, stimmt. Ich war extra noch einkaufen. Ein neues T-Shirt. Es ist da hinten in der Tüte. Aber das T-Shirt muss warten. Felix und ich wollen tanzen. Ach so, na dann, viel Spaß. Oke, Geschichte 1 oder Geschichte 2? Pas. Geschichte 2. Geschichte 2. Kenapa Geschichte 2, Rufa? Tadi bilang apa tadi? T-shirtnya baru gitu nggak sih? Ya, das T-shirt ist neu. Ich kaufe extra, dia bilang. Oke, good. Sekarang teman-teman kalian coba kerjakan dulu supaya nggak hanya lewat doang ini ceritanya. Ya, kita coba kerjakan yang ini. Kalian cari pluralnya dulu. Tapi ini nanti aja deh, terlalu membosankan. Oke, yang ini. Ini udah masuk gramatiknya lagi. Oke, kita ke sini sebentar. Ke kurs buku dulu kembali. Yang di sini dulu. Welche Kleidung tragen Sie? Jadi tragen itu memakai. Ya, tragen itu memakai. Welche Kleidung tragen Sie? Misal, kalian menjawab nanti dengan cara bei der Arbeit trage ich meistens Anzug mit Schuhe oder apa. Oke, kita mulai dengan David. David, welche Kleidung tragen Sie oder trägst du zur Arbeit? Berarti aku pakai baju apa pas kerja gitu ya kak ya? Oh, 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 kan, kok. Kalau hitam bilangnya apa kak? Oh, biar aku tahu. Schwarz. Swars ya? Oh iya, Swars ya. Schwarze Eh, bei der Arbeit. Swars, Schwarze, Eider Arbeit. Schwarze Trage. apa? Bei Bisa der kak? Arbeit. Bei der Arbeit trage ich. Bei der Arbeit trage ich. Apa yang kamu pakai? Swars T-shirt Schwarz T-shirt. und und kurze Hose. Und kurze Hose. Celana pendek. Iya, kan di rumah. Oke. Apa? Sekarang coba kamu tanya Rufa. Yang ini kayak welche Kleidung tragen Sie wann oder wo ya? Trägst du. Trägst. Kan du. Kalau kamu mau pakai sih nggak Oh apa-apa. ya, oke. Welche Kleidung Tragen Sie zur Arbeit. Ini pilihannya zur Arbeit, zu Hause, beim Sport. welche Kleidung tragen Sie wann oder wo zu Hause, Rufa? Ini nggak usah. Oh, welche Kleidung tragen Sie zu Hause, Rufa? Bieder House. Zur Hause, langsung ini Rufa. Zur Hause, Zu trage Hause ich. trage ich. Kaos apa kak? T-shirt. Oh, T-shirt.
Und T-shirt und Kurshose, Kursehose, aber aber apa? Aber manchmal, kadang-kadang. ya, Aber manchmal trage ich trage ich apa yang kamu pakai? lange Hose. Lange Hose. Oke, sekarang kamu ke Melki. Melki, welche Kleidung trage ich? Tragen Sie oder trägst du? Tragen Sie? Welche Kleidung tragen Sie beim Sport? Olahraga ya. Beim Sport Ya, beim Sport. trage ich Beim Sport trage ich Fußballtrikot. apa? Fußballtrikot. Fußballtrikot maksudnya? Baju bola maksudnya. Oh, Fußball T-shirt. Udah Oh. sport Kleidung. Biasanya sport Kleidung namanya. Fußballkleidung. Sport Kleidung, udah sport T-shirt. Lalu apa lagi? Schuhe enggak? Ya. Schuhe-nya enggak, sepatu enggak? Oh, iya. Schuhe und Oh, oke. Und Short. und Kurse Hose. Ya, und Kurse. Kurse Hose. Oke, good. Sekarang coba kita lihat ke sini. Masih ada ya. Rufa, welche Kleidung trägst du zur Party? Zur Party Trage ich das Kleid. Lalu Das Kleid. Udah, apa? nggak pakai sepatu, gitu doang. Oh, iya. Und die Schuhe. Di Schuhe, lalu tas apa namanya, tas cewek yang centil itu namanya di Handtasche. Oh, die Handtasche. Di Handtasche ya. Lalu kalau pakai kalung di Halskette. Di Halskette. Oke. Coba Rufa, was tragst du zur Party? Zur Party trage ich das Kleid. Das Kleid. Und die Handtasche. Und Halskette. Schuhe. Die Schuhe. Schuhe ya, oke. Sekarang David, was trägst du zur Party? Welche Kleidung trägst du zur Party? Bahasa party, Kak. Kan kalau misalnya Geburtstag. Geburtstag. Bei der Party.
Atau Leader Party trage Party. Zur Party trage ich Schwarzheim und lange Hose. Schwarzheim und Schwarzheim und lange Hose und schwarz lange Anzug. Hose. Und Anzug. Krawatte enggak? Oh iya, und Krawatte und lange Hose und Nike-Schuhe. Oke. Gurtel enggak? Oh ya, gurtel juga. Oke. Bergurtel. Und der Gurtel. Kalau jam tangan apa namanya Kak? Betrachten ya? Atau di betrachten? Atau Nih. der? Armbanduhr. Armbanduhr ya? Armbanduhr. Oh, Armbanduhr. Und Armbanduhr. Oke. Melki, was tragst du zur Party juga. Oke, party, oke. Oke, ber Zur Party, Zur Party zur Party trage ich Zur Party trage ich ja langer Shirts lange lange Hemd. Baju lange panjang Hemd. kan? Ja, lengan Lange panjang. Hemd. Ja. Und lange Jeans. Lange Jeans. Oh, bapak-bapak keren ini. Lanjut. Juga Und, enggak kayak ayam, pakai sandalen. und Di sandalen. sepatu lah. Di Und Schuhe, Schuhe. oke. Und Schuhe. Gurtel? Gurtel enggak? Kurtel apa tadi ya? Was bedeutet Gurtel, teman-teman? David, was ist Gurtel? Belt. Belt. Aduh, melek. Oke. Iyalah. Krawatte? Dasi. Krawatte auch? Krawatte juga enggak? Melki. Ya, nein, cukup. Nine ya. Oke. Gut gemacht. Sekarang kita lihat di sini. Ich brauche neue Kleidung. Nah, ini kayaknya yang buat buku ini perempuan. Karena dia selalu butuh baju baru. Sudah lemarinya sudah penuh ya. Kita lihat. Wo kaufen Sie die Kleidung? Di mana Anda membeli baju katanya. Kita lihat di A itu apa keterangannya, David? Akhirnya im Kleidergeschäft. Geschäft. Geschäft. Zwei. Im Internet. C. Auf dem Markt. D. Im Kaufhaus. E. Im Secondhand Laden. Okay, gibt es Frage? Secondhand Laden ini kayak monja ya Kak ya? Genau, Ya, thrifting. Kalau Kaufhaus? Kaufhaus mall, shopping mall. Kleidergeschäft? Kleidergeschäft itu seperti toko tapi yang seperti bukan butik sih, butik sendiri. Kalau kalian tahu yang menjual baju laki-laki biasanya khusus baju laki-laki tapi baru ya, baru yang biasanya di pinggir jalan dia punya toko sendiri itu namanya Kleidergeschäft. Tahu? Distro gitu Kak. Genau, distro. Zaman dulu distro. Iya, distro ya. Oke, ada lagi?
Oke, Auf dem Markt apa, Kak? Tapi udah itu, pasar. Kaufhaus. Oh, pasar. Kamu jangan pura-pura lupa deh, gambarnya aja udah pasar. Oke, Melki, wo kaufst du die Kleidung? Wo, Kaufst du die Kleidung? äh, Ich kaufe ich kaufe im Kleidershop. Kleidergeschäft, oke. Rufa, wo kaufst du die Kleidung? Ich kaufe im Internet. Im Internet. Warum? Shopee. Ada Shopee di Anda, Jepang. Warum? namanya itu Kak. Amazon mungkin. Amazon. Amazon. Warum kenapa? Warum kaufst du im Internet? Karena Dan lebih murah Kak. Apa ya? then es is Dan es is murah apa? Mahal apa? Mahal toyer. apa ya? Nah, kalau murah, Murah bilik. then es Bilik. is Oh, billig. billiger, atau kalian bisa bilang juga billiger atau nicht teuer. Atau juga kalian bisa bilang price word. Price word itu maksudnya terjangkau. Oke. David, wo kaufst du die Kleidung? Manchmal im Kleidergeschäft, manchmal in Kaufhaus, manchmal in dem Markt, Oke. manchmal in Internet. Oke. Wo ist deine Lieblingsgeschäft? Ich liebe apa ya namanya kalau untuk bilang Sunplaza ya Kak ya? Cara bilangnya gimana Kak? Ya berarti Kaufhaus. Ich liebe Ich liebe kaufen. kaufe im Sunplaza gitu ya Kak? Ich kaufe lieber im Kaufhaus. Ya, Kaufhaus. Oke, warum? Sunplaza. Ya, warum? Oh, apa ya jawabnya? Dan Ich denke is better ya. Better ya Kak ya? Kalau misalnya lebih bagus ya. ya Es ist besser, besser. schöner. Besser und Schön. schöner. Oke, besser und schöner. Oke. Oke, Melki, warum kaufst du die Kleidung im Kleidergeschäft? Oh, dekat. Kalau boleh dekat aja, karena dekat. Feel Nähe, nicht Nähe. weit weg. Oh, Das ist atau das, das das Geschäft ja, das Geschäft das, nicht nee. weit weg. Apa itu? Wide weg itu jauh. Oke. Tidak jauh. Tidak jauh ya. Sekarang coba kita lihat dulu di sini. Dia bilang, "Hören Sie das Gespräch? Wo will Andreas Kleidung kaufen?" Jadi kita dengarkan dulu audio ini.
Di mana si Andreas ingin membeli baju? Ya, kita dengarkan. Kalian hanya fokus di situ. Nanti kita putar kedua kali. Where Vinted was good. Jadi apa yang menurut mereka bagus? Mensch, ich brauche echt was Neues zum Anziehen. Schau doch mal im Internet unter www.topanziehen.de. Da gibt's super Sachen. Gut, dann mache ich das gleich mal. www.topanziehen.de. Gut. Herren. Oh, echt cool. Di mana dia belanja? Workout Andreas. Tuh, nggak dengar lah kita nggak boleh no einmal Kak. Bitte no einmal. Mensch, ich brauche echt was Neues zum Anziehen. Schau doch mal im Internet unter www.topanziehen.de. Da gibt's super Sachen. Gut, dann mache ich das gleich mal. www.topanziehen.de. Gut. Herren. Oh, echt cool. Workout Andreas. Internet. Internet, Ya, www. internet. Good. Lalu kita dengarkan apa yang mereka bilang bagus, ya. Menurut siapa bagus apa, menurut siapa bagus apa. Kita lihat. Hab ich doch gesagt. Hier, dieses T-Shirt ist doch total schön. Welches? Das T-Shirt ganz rechts in schwarz. Ja, stimmt. Das ist ganz gut. Und wie wäre dieses Hemd hier? Das sieht doch toll aus. Also wirklich nicht. Das ist ja schrecklich. Also ich find's gut. Aber hier, schau mal, der Pullover ist doch toll. Welcher? Dieser hier. Der? Blau, Rot, Grün? Nee, der ist viel zu bunt. Das mag ich nicht. Ja, du magst immer nur schwarz oder grau. Ja, warum nicht? Wow, hier diese Hose. Super, oder? Also, ich weiß nicht. Die ist ja auch wieder schwarz. Das finde ich echt langweilig. Geh mal weiter runter. Hier, schau mal, die Jeans. Die sieht gut aus. Welche meinst du? Diese hier? Nee, die mag ich überhaupt nicht. Hose, Pulli, T-Shirt, was suchst du eigentlich? Ach, keine Ahnung. Ich brauche einfach mal wieder was Neues. Ich meine, irgendwas Cooles. Fertig? No einmal Kak. Hab ich doch gesagt. Hier, dieses T-Shirt ist doch total schön. Welches? Das T-Shirt ganz rechts in schwarz. Ja, stimmt. Das ist ganz gut. Und wie wäre dieses Hemd hier? Das sieht doch toll aus. Also wirklich nicht. Das ist ja schrecklich. Also ich find's gut. Aber hier, schau mal, der Pullover ist doch toll. Welcher? Dieser hier. Der? Blau, Rot, Grün? Nee, der ist viel zu bunt. Das mag ich nicht. Ja, du magst immer nur schwarz oder grau. Ja, warum nicht? Wow, hier diese Hose. Super, oder? Also, ich weiß nicht. Die ist ja auch wieder schwarz. Das finde ich echt langweilig. Geh mal weiter runter. Hier, schau mal, die Jeans.
Die sieht gut aus. Welche meinst du? Diese hier? Nee, die mag ich überhaupt nicht. Hose, Pulli, T-Shirt. Was suchst du eigentlich? Ach, keine Ahnung. Ich brauche einfach mal wieder was Neues. Ich meine, irgendwas Cooles. Ferdi? Ya, Oke. ya Kak. Was findet Jan Andreas good? Andreas sagte Ham Smooth Ham, oke. Und und T-Shirt. T-shirt. Oke, well set T-shirt. Waduh, nggak denger belum ya. Cuma denger T-shirt aja kok Kak. Dry kayaknya. Oke, Masih yang yang dibilang yang disebutkan oleh Yana yang bagus. Yana sagte T-Shirt und Jeans. Apa yang dibilang Yana? T-Shirt und Jeans. T-Shirt und Jeans Kak. Oke. Was kauf Andreas am Ende? Apa yang dibelinya terakhir? Pada akhirnya? T-shirt. Apa Rufa? T-shirt nggak? Andreas kaufe T-Shirt. Nee, er kauf nix. Dia nggak beli Nix apapun. ya. Mhm. Dia tidak membeli apa-apa ya. Oke. Kita belajar dulu sebentar, teman-teman. Nah, kalian kita coba lihat si Veronica di sini. Coba teman-teman kerjakan dulu yang bagian 5A ini. 5A 15 menit yang punya Übungsbuch 141. 141. Kalian hanya mengurutkan mana yang berikutnya, mana yang berikutnya. Ya. 15 menit.
Halo, sudah selesai? Verti? Verti dari tadi Kak. Oke, nomor 1. Sudah Nomor ada 1. jawabannya. Berikutnya, B. Nomor 2 B. B. Apa itu B coba? Heute ist das Paket angekommen und Veronika hat es gleich aufgemacht. Oke. Hari ini paketnya tiba. Veronica Membuka membuka. paketnya. Langsung membuka. Sesuai. Nomor 3, Rufa. Nomor 3. Veronica. Salah. Oh, 1. Im Internet hat die Jacket toll ausgesehen, aber sie ist viel zu groß. Melki. D. D itu apa yang mana? Dry. Nomor dry. Oke, apa itu nomor dry? Veronica hat die Jacket wieder eingepackt. Oke, David. Ehonya David. Yang nomor berapa Kak? Nomor 4 ya? Terakhir. Yang nomor terakhir A. Sorry. Nomor 4 E. Was ist E? Dan ist sie zur Post gefahren und hat die Jacke zurückgeschickt. Ada yang kalian tidak tahu artinya? Was ist Tadi sih nggak curug tahu. gesik? Curug gesik itu dari kata curug schicken. Schicken itu apa? Kirim. Schicken itu kirim. Curug itu kan artinya kembali. Berarti kalau digabungkan curug Kembalikan ya berarti ya Kak. mengirim Mengirim kembali. kembali ya. Dia trendbar ya. Curug schicken itu trendbar. Misalnya David mengirim, kenapa dia jadi curug geschickt? Karena dia partisip zwei. Oke, misalnya kita buat curug schicken ini dalam satu kata. Rufa mengirim kembali paketnya. Maka Rufa, Rita lagi. Oke, di situ kata kerjanya yang mana? Curug schicken itu kata kerjanya yang mana? Schicken. Ya, kata kerjanya yang schicken. Prefiksnya curug. Berarti yang kita konjugasi adalah schicken. Maka Rita schickt misalnya das Paket curug ya Kak. Curug. Kalau saya yang mengirim paketnya kembali, ich schicke das Paket zurück. Das Paket zurück. Kalau saya telah mengirim paketnya, perfect tense. Ich habe das Paket zurückgeschickt. Geschickt. Ich habe das Paket zurückgeschickt. Good. Oke, ada lagi yang di situ yang kalian tidak tahu artinya? Selain curug schicken?
Aufmachen itu membuka, ya, membongkar. Aufgemach jadinya. Kalau berarti aufmachen. Kata kerjanya yang mana? Machen. Mohon. Aufmachen. Berarti saya membuka kardusnya, saya membuka paketnya jadinya Ich Ich, present. Ich present. Ich machen das Paket. mache Das Paket. paket auf. Kalau Melki membuka paketnya, Melki macht Melki macht das das Paket auf. richtig ya. Oke. Good, sudah benar. Di situ ada kata bestellen, memesan ya. Bestellen, bestellt. Bestellen itu memesan. Kami memesan baju di internet, jadinya bagaimana? Kami memesan baju di internet. Wir haben bukan Internet. perfect, tapi Oh, kami bukan sedang perfect ya? memesan baju di internet. Wir bestellen Wir bestellen die Kleidung die Kleidung im Internet. Im Internet. Tapi kami kemarin beli baju kami kemarin pesan baju di internet. Wir, perfectnya? Bestellen itu menggunakan haben atau sein, kira-kira? Haben. Berarti wir haben die Kleidung bestellt. im Internet bestellt. Good. Gampang kan? Kalau sudah paham polanya, tinggal bolak-balik doang. Oke. Good gemah teman-teman. Nah, saya mau menerangkan satu gramatik sederhana yang agak rumit ini besok aja. Nah, kita belajar yang ini. Ya, buka kurs bukunya. Seite 129, kurs buku. Di sana, kemarin kalian, barusan kalian sudah belajar verben trennbar. Ya kan, masih ingat trennbar ya? Tadi contoh trennbar itu apa? Yang ausmachen. Ya, ausmachen. Nah, trennbar itu pasti prefiksnya atau imbuhannya itu dimulai dari ab, and, aus, ein, curug, dan lain-lain sebagainya. Nah, ada kata yang mirip seperti trennbar tetapi dia bukan trennbar, teman-teman. Hati-hati. Nah, kalau di depannya b, emph, and, gr, ver, itu bukan trennbar. Contohnya apa, Kak? Contohnya bestellen. Bestellen itu bukan trennbar. Empfehlen itu bukan trennbar. Erzählen itu bukan trennbar. Entdecken itu bukan trennbar. Verstehen bukan trennbar. Verkaufen pun ya, menjual itu bukan trennbar ya. Verkaufen itu, tapi einkaufen itu trennbar. Membeli trennbar, tapi verkaufen bukan trennbar. Hati-hati.
Jadi otomatis bentuk partisip suainya pun berbeda. Kalau trendbar, misalnya ini aussehen, trendbarnya jadi apa? Partisip suainya menjadi apa? Bentuk perfectnya menjadi berubah jadi aus, ausgesehen. Ini bentuk perfectnya. Tapi G-nya ada di tengah-tengah. Nah, kalau yang bukan trendbar ini tidak ada G-nya ya. Oh, Dia kayak berbeda. tadi ya, Kak. Genau, perlakuannya berbeda. Contohnya bestellen. Jadi dia tidak Bestellen. menggunakan G. Lihat di sini. Ohne G. Empfehlen itu bentuk partisip suanya bukan gempfohlen tapi empfohlen. Dia lari jauh, ya. Bukan gempfohlen tapi empfohlen jadinya. Lalu erzählen itu bukan gerzählen jadinya tapi erzählt. Entdecken pun tidak berubah menjadi ge. Nah, supaya teman-teman tahu apa bentuk partisip suainya ini yang bukan trendbar ini, kalian cari dulu. Kalian cari sekarang bentuk partisip suainya. Coba 5 menit. Dari yang mana, Kak? Sorry. Yang bukan trendbar. Dari entdecken, bezahlen, verstehen. Sudah? Ketemu? Ketemu, Kak. Entdecken, partisip suainya bentuk perfectnya apa? Endek. Endek, genau. Oke. Kemudian bezahlen, Besar. bezahlt. Oke. Verstehen, Verstanden. verstanden, betul. Good, ya. Jadi seperti ini bentuknya. Dia berbeda sekali dengan yang ini. Nah, kalau yang trendbar, semua bentuk partisip suainya ada G-nya di tengah-tengah. Pasti itu ada. Ankommen jadi angekommen. Tadi juruk siken jadi juruk gesik. Umtauschen jadi umgetauscht. Aussehen tadi apa artinya? Kak, Aussehen tadi artinya apa? Was bedeutet aussehen? Masih ada yang ingat? Ausgehen ini ya, Kak. Aussehen keluar ya. Itu sama. Aussehen dan ausgesehen itu sama.
Artinya Ya, apa? ya. Was bedeutet? Kelu- Aussehen? kelu- keluar. Kok Ah, keluar? Melihat. melihat, Terlihat. terlihat. Oh, jadi Oke. ya. Uncommon itu apa? Datang. Datang. Tiba. Uncommon itu tiba. Jadinya, common datang, tapi kalau uncommon itu tiba. Common. Bentuk partisip suainya. Curug siken tadi sudah ada, jadinya curug Geschickt. curug geschickt. Tausen jadinya Getauscht. getauscht. G-nya di tengah-tengah di antara prefiks dan verbennya. Ya. Jadi pasti selalu ada G-nya. Oke, kelar teman-teman? Ada yang mau bertanya? Kita sampai situ hari ini. Jelas? Kelar sudah. Oke, nah nanti untuk latihannya supaya kalian bisa, ada nggak di sini yang Untrennbar? Oke, teman, kalian kerjakan yang ini, Übungsbuch yang tadi di bawahnya. Caranya bagaimana? Kalian tinggal susun. Jadi yang sebelah kiri itu jawaban ke bawah sebelah kiri, sebelah kanan jawaban ke bawah sebelah kanan. Kelar ya? Ada lagi yang mau bertanya? Paling enggak alles kelar. Oke, kalau sudah jelas, itu aja untuk hari ini. Kita tutup, silakan ditutup Rufa, karena saya mau masuk kelas berikutnya. Ich danke euch für heute. Ich wünsche schönen Tag noch. Wir treffen uns am Freitag. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen ya. Lendang. Rendang. Auf Wiedersehen.